Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws yom, thiab nyob zoo rau koj tus noob Dej Nag na, thiab nrog rau koj tus txiv los yog ib tug tij laug yom, xws li kuv tsis paub npe. Kuv twb xav tias kuv yuav tsis tawm los hais tab sis mas lawv muab hais coob dhau ces kuv yuav tau tawm los hais thiab. Kuv pom lawv muab hais peb qho los kuj tsis yog thiab, pom koj muab hais peb qho los yeej tsis yog thiab tus noob Dej Nag na. Xws li hnub no kuv kuj yuav los hais me ntsis txog rau cov pab uas koj hais tsis yog thiab lawv sawv daws los kuj tau hais tsis yog yom. Xws li kuj muaj ob peb qho uas koj tau hais yuam kev. Xws li qhov thib ib no koj tau hais rau cov neeg uas share koj cov clip video na, thiab share koj cov duab, yog cov duab koj thiab koj tus txiv neb tab tom nyob saum lub hnub los yog nyob rau lub hli los yog kuv tsis paub, yog nyob saum lub txaj neb tab tom muaj kev lom zem yam kaj siab tshaj plaws li. Xws li koj kuj tau los hais rau cov neeg uas share koj cov video, xws li peb muab saib tag nrho yog qee qhov mas lawv share coj xeem xeem leej na. Koj kuj tau tias yog leej twg yog cov share thiab cov share koj cov video na yom, leej twg yog tus uas share koj cov video ntawd no mas yuav ua kom muaj ib sab vij swv, muaj kab mob kev nkeeg kev phem kev tsis zoo nkauj rau lawv, tab sis mas koj yuav tsum nco ntsoov thiab koj yuav tsum mus ua tsaug rau cov share koj cov video no na, vim tias muaj zoo cas qhov ib, koj tau cem lawv cov share ces qhov no nws yog ib qho tsis zoo nyob rau lawv cov share yom. Muaj qee leej lawv xav li no na, hais tias vim tias lawv pom koj hu nkauj los hu tsis nrov, koj muag khoom online los muag tsis tau, thiab koj ua nam los kuj ua tsis nrov thiab. Ces tib no ces ho muaj koj tus txiv, koj ho tau ntsib koj tus txiv yom, ces neb ho tau thaij cov nam uas neb thaij ntawd xwb. Ces ho muaj neb koj tias yog neeg tau koj tus txiv tus laj haj es yog lawv muab nyiag coj mus tso xwb no los peb kuj paub tsis tau vim tias peb tsis muaj laj tham los ab ib txog qhov no yom. Xab mais no mas yog tiam 2020 no mas, los yog tiam 21 no mas koj ua dab tsi mas koj yuav tsum muaj laj tham los ab ib hais tias yog tus no koj muab kiag qhov ntawd tias mas koj thiaj li hais tias yog lwm tus muab neb cov video mus tso no, tej thaum kuj yog koj tus txiv muab rau lawv los kuj paub tsis tau vim tias thaum koj tus txiv muab yog koj tus txiv, qhov no kuv muab piv xam na, hais tias thaum koj tus txiv muab ces tsam yog koj tus txiv xav hais tias muab rau lawv tej zaum muab rau lawv saib xwb, yuav tsis muaj ka xem tag npaum no rau neb yom. Ces thaum koj tus txiv tsis tau yuav faj ces koj tus txiv muab rau lawv ces nws muaj li no ces koj tus txiv mas tias muaj neeg nyiag, tab sis mas qhov no kuv piv xam rau koj mloog xwb. Thiab tau ua tab kuv hais tias koj yuav tau tsim nyog mus ua ib los tsaug rau ntawd yom, vim tias koj ua dab tsi los koj tsis nrov ces koj los ua kiag txij kiag neb cov clip video no yom, nws plam kiag los nyob rau hauv lub online ces koj nrov kiag na. Muab hais txij no los tau kuv qhia rau koj paub, koj ua dab tsi los tej zaum yuav muaj neeg saib koj, koj ua nkauj los tej zaum yuav muaj neeg nyiam, koj muag khoom los tej zaum yuav muaj neeg nyiam na, vim tias lawv ua rau koj dang dhau lawm vim tam sim no na. Yog koj nyob dang ติดอันดับที่ 1 nyob hauv YouTube thiab hauv Facebook thiab hauv Google na. Kuv kuj mus tshawb tshawb koj thiab koj tus txiv neb cov qhov mus yom, kuv kuj pom neb cov nam nyob tom Google na ntau kawg li, muaj txog peb daim li, tab sis mas kuv yuav tsis coj los tso, tab sis mas kuv yuav los hais rau koj tias thov kom koj cem cem lawv tag los thov kom koj ho mus hais ib lo lus xav ua tsaug rau lawv thiab, vim tias lawv share koj cov video, lawv share koj cov duab uas neb tau ua nam ntawd yom, kuj ua rau koj dang kawg li na. Tsis yog peb khib khib koj peb tawm los hais, tab sis mas peb yeej xoo xeem kawg. Kuv los kuv yeej yog ib tug, kuv saib tab sis mas kuv tsis tau share vim tias kuv ntshai koj tej lus foom thiab. Ces koj yuav tsum tau ua lawv ib lo tsaug vim tias koj tau ua thiab koj tau kaw kiag video ces lawv ntawd yom. Ces koj yuav tsum mus ua lawv ib lo tsaug na vim tias lawv share koj cov kiag video mus coob leej ntau leej heev, yeej share, muab hais ces ntshe tej zaum Hmoob nyob thoob qab ntuj no yeej paub tag lawm, tsis hais Hmoob hais Nplog hais tus Hmoob tus Suav yeej paub tag. Tab sis mas koj yuav tsum tau ua lawv tsaug na vim tias tam sim no koj yuav yog ib tug das las uas yus tsis tawm tshiab tshiab nyob rau tam sim no koj yuav ua dab tsi los yuav muaj neeg saib, ua dab tsi los yuav muaj neeg nyiam thiab. Ho ib qho hais kiag rau koj tias koj tsis txhob los kaw khi video thov cov neeg share na vim tias cov share no cas nws twb share lawm na, thiab koj tsuas yog tawm los nyob rau hauv lub online tias thov nej muab kuv cov khi video tsum tsis pub share, thiab thov nej txhob share kuv cov video no. Koj hais li no tsis tau, yog tias koj xav kom cov tshooj twg muab koj cov video coj mus, cov video neb ua nam na coj mus tso rau hauv xws li kuv twb pom peb tshooj tab sis mas kuv yuav tsis hais lawv cov tshooj li tias peb tsis tau kev tso cai los ntawm koj yuav mus ua li ntawd rau lawv cov tshooj. Yog tias koj xav ua kom cov neeg muab koj cov duab thiab cov video no coj mus tso rau tom YouTube na yom, xws li kuv kuj yog hais me ntsis rau peb cov phooj ywg nyob tom, uas muab Dej Nag cov video no coj mus tso tom YouTube na, tab sis ib pliag hais rau Dej Nag ntej tso. Yog tias koj xav kom YouTube muab lawv cov video, lawv muab koj txiav mus rau tom lawv tshooj YouTube na, kom tus tswv YouTube muab lawv cov video ntawd ban na, koj sau ntawv tuaj rau kuv, yog tias koj tsis paub na yom, koj sau ntawv tuaj rau kuv tus Gmail tshwm hauv qab no na, kuv mam li pab koj. Kuv kuj yuav tsis pab tau leej twg thiab, kuv kuj tsis yuav kom YouTube muab lawv tshooj YouTube kaw, tab sis mas kuv tsuas kom YouTube muab lawv daim khi video ntawd na yom, ua kom txhob tau nyiaj noj thiab ua kom txhob muaj neeg pom thiab ua kom nws cov tag uas lawv sau rau hauv ne kom nws pais kom tag xwb. Qhov video mas nws nyob tab sis mas kom txhob muaj neeg saib mus ntxiv lawm. Thiab kuv yuav hais txog peb ib tsoom phooj ywg uas ua YouTube sawv daws na, txawm tias kuv tshooj YouTube kuv ua tsis tau muaj like dab tsi los kuv kuj tawm los thov nej, nej nrog kuv hais thiab, nej tsis txhob muab Dej Nag cov duab thiab cov video liab qab los yog cov video nkawd ua nam los yog cov duab lawv ua nkawd ua nam, nej tsis txhob muab coj mus txiav tso tom YouTube ntau na, vim tias nej yuav raug lais ngas na, vim tias lawv yeej muaj qhov lais ngas yom, qee leej neeg lawv yuav mus lais ngas rau nej tias daim video no nws ua xoo xwm lub phej xam phas los yog muaj ntau ntau nyuag qhov nyob hauv, kuv mam muab rau nej saib zoo li qhov no na. Qhov no kiag yuav muaj ntau ntau li no na. Yog li ntawd nej yuav tsum, nej ua dab tsi nej yuav tsum tau ceev faj me ntsis. Nej tsis txhob muab cov duab thiab cov video coj mus tso rau tod. Yog nej ua YouTube, thaum nej ua ntawd mas tsis muaj neeg lais ngas mas txawm tias nej yuav tso cov video sib pab cuag no cuag no rau tod los lawv yeej tsis hais nej, tab sis mas yog thaum muaj neeg lais ngas kiag ces lawv mus saib nej qhov daim video na. Yog tias muaj neeg lais ngas ntau peb tug ces lawv yuav ceeb tawm rau koj peb qhab ces dhau ntawd ces lawv muab koj tus YouTube ban na. Ban no ces muab koj tus YouTube black up tsis pub koj siv koj tus YouTube no, muab koj tus tshooj YouTube kaw lawm. Yog li ntawd cov phooj ywg ua YouTube sawv daws los yuav tau ceev faj thiab ho. Dej Nag los peb kuj tsis paub tias yog muaj neeg nyiag neb cov video mus tso los yog ua cas los yog tej thaum kuj yog koj tus txiv tso kiag los kuj paub tsis tau, tej no peb tsis paub thiab. Yog li ntawd leej twg tsis nkag siab txog kuv cov lus no ces ho hu tuaj rau kuv na, kuv mam li a thib npais rau nej mloog zoo kiag tias yog li cas li cas. Kuv yuav tsis hais ntau ntau thiab kuv yuav tsis hais tsawg tsawg, kuv hais kom tab tom tab tom li no xwb. Yog li ntawd hnub no kuv los ntsib nej no xwb, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaus, nyob zoo.